Акція «Добрих справ», у якої приймають уділ представники приватного бізнесу Могилевщини, протягується. Гетим разом подарунок приймав Могилевський спеціалізований дом дитяти, у яким одна з будовничих організацій установила нове освітлення. Ще один приклад, коли активна життєва позиція айчинних бізнесменів на користь громадству. Каля сотні нових енергозберігаючих світильників зробили коридори помешкання дома дитяти ще більш утульними. По-новому зазяльний медицинський блок – це процедурний кабінет, у яким діти отримують неоткладну допомогу, молочний покой. Світлій стало відділення паліативної допомоги і групи. Действительно, группа стала очень комфортно, уютно, светло. Нам важна любая помощь. Пускай это будут светильники, пускай это будут детские подгузники. В этом мире очень много добрых людей, которые могут оказать безвозмездно эту помощь. Сьогодні у домі дитяти виховують 60 малих, які залишилися без опіки батьків. Більш 10 з них у палатах паліативної допомоги. Оказати посильну підтримку вирішила одна з будівніших організацій. Їх подарунок – каля сотні ярких і у той же час енергоекономічних світильників. Мы считаем, что сейчас вот всем формам бизнеса, да, особенно как-то надо найти какие-то вот средства и оказывать такую пассивную спонсорскую помощь, то есть иметь социальную направленность деятельности. Пусть небольшая какая-то такая вот помощь, но она как бы все равно значима в рамках вот таких вот детских вот учреждений, потому что ну, дети – это же наше будущее как-никак. И в принципе, мы рады, что вот оказали такую спонсорскую помощь посильную. И, ну, присоединяйтесь к нам. До доброчинной акции так само долучилась Ирина. Как представник малого бизнеса, она лічить, что активная социальная позиция предпринимальников повинна идти на користь громадству. Я считаю нашим долгом каждого гражданина Беларуси соединиться и помогать нашему будущему детям. Мы сейчас тоже планируем дать материальную помощь одной из школ города Могилева. Вот мы за единство. Акция добрых справ, якая робить нас, белорусов, одинами, протягивается, а принять у ей удел может каждый. Юлия Шлыкова, Виталий Алексеенко, новин региона.